Minu nimi on Allar Veelmaa ja räägin täna teile sellest, kuidas kasutada arvutit siinuse, koosinuse ja tangentsi leidmiseks. Esimesel pildil on arvuti, mida tavaliselt koolis kasutatakse. Teisel pildil on ka koolis kasutatav arvuti, aga ka see kõlbab rohkem siiski turul käimiseks ja kolmandal on üks päris vana arvuti. Ja hakkame vaatama seda uuemat arvutit, näete. Sellel on olemas klahvid, siinus, koosinus ja tangents. Sellel nii-öelda arvutil, mida me siis võime kasutada siin heeringa, hinna määramiseks sellisi klahve olemas ei ole. Ja tavaliselt indikaatorile ilmub ka veel, kui arvuti siis lülitada, kas täht D, suur D või DG. Mis näitab siis seda, et kas arvuti on meil kraadirežiimis või mõnes muus režiimis. Võib olla ka võimalik, et teie arvutile tule ette mitte D ega DG, vaid hoopis RAD või siis GRAD näiteks. Ja kui me tahame leida siinuse nurgast 23 kraadi, siis on meil põhimõtteliselt kaks võimalust. Üks võimalus on see, et me vajutame kohe siinuse klahvile, seejärel sisestame nurga ning vajutame võrdusmärgile. Mõningatel arvutitel käib see arvutamine aga vastupidi, tuleb kõigepealt sisestada nurk ja seejärel vajutada siinuse klahvile, aga nii või teisiti tulemuseks peame saama 0,3908. Praegu on antud siis vastus 4 kohaga peale koma. Leiame koosinuse 50,6 kraadist. Sel juhul vajutame kõigepealt siis koosinuse klahvile, kui me arvutamine seda pidi käib. Seejärel vajutame 50,6 ja peale võrdusmärgile vajutamist saame tulemuseks 0,6347. Leiame nüüd tangentsi ja nurgaks olgu seekord siis 44 kraadi ja 13 minutit. Vot mõnel arvutil saab kohe kraadid ja minutid järjest sisestada. Mõningatel arvutitel tuleb aga kahjuks siis need minutid teisendab veel kraadideks, et seda ei saagi mõne sõrmeliigutusega kohe teha, vaid peab tegema väikese vahepeas rehkenduse. Ja jällegi kontrollige, millisugusel viisil teie arvuti siis töötab. Nii et tulemuseks peaks tulema 0,9730. Nüüd vastupidine ülesanne. Kui me teame siinuse, koosinuse või tangentsi väärtust ja tahame selle järgi määrata kindlaks nurka, aga siis ka seda taskuarvuti meil võimaldab. Ja olgu meil siinuse väärtus 0,2829 ja me tahame leida, missuguse nurgaga meil siis tegemist oli. Vajutame siia seekord siis shiftile või siis 2ND-le, siis siinuse klahvile, sisestame siinuse väärtuse ning vajutame ka võrdusmärgile, nii et veel kord siis shift, siinus, väärtus, võrdus ja tulemuseks peame saama 16,4 kraadi. No loomulikult on see ligikaudne väärtus. Täpselt samamoodi saame koosinuse väärtuse järgi kindlaks määrata jällegi nurga. Kui koosinus alfa on 0,4555, siis vajutades 2ND selle arvutil seejärel koosinusele, sisestame koosinuse väärtuse, vajutame võrdusmärgile ja tulemuseks saame, et see nurk, millest koosinus oli leitud, oli 62,9 kraadi. Ning leiame ka siis tangentsi väärtus abil nurga. Oletame, et mingisuguse nurga tangents on 1,4567 ja tahame teada nurka. Tangents
sisestame tangentsi väärtuse, vajutame võrdusmärgile ning arvuti indikaatorile ilmub tulemus, mis siis ümardatult on 55,53 kraadi. Seekord jätsime siin tulemuse sajandik kraadi täpsusega. Ja kui me tahame nüüd selle tulemuse teisendada kraadideks ja minutiteks, siis me ju näeme, et meil on täiskraade 55 ja 0,53 kraadi on veel lisaks, selle teisendame minutiteks, ehk see 0,53 korrutame siis 60. Nüüd kui mõningate arvutuste käigus olete saanud kummalise tulemuse, aga te veel ei tea, et see kummaline on, näiteks siinuse väärtus on 1,3782 ja te tahate teada, et missuguse nurgaga on tegemist, kui te kasutate nii seda sama skeemi 2nd ja siinus ja sisestate selle arvu, siis tuleb teil arvuti ekraanile selline teade, et tegemist on matemaatilise veaga. Ühe sõnaga jätke endale meelde, et siinuse ja koosinuse väärtus mitte kunagi üle ühe ei ole. Siinust, koosinust ja tangentsit saab kasutada kolmnurga puuduolevate elementide leidmiseks. See tähendab seda, et saab leida siis puuduvaid külgi ja puuduvaid nurki. Ja vaatame nüüd esimest joonist, näete, märgime ära siin kohe järjekorral, mida me leidma hakkame, siis kas selles järjekorras või siis muudame järjekorda. Meil on vaja leida selle täisnurkse kolmnurga hüpotenuus, meil on puudu teravnurgad ning me ei tea ka selle kolmnurga pindala. Külje X leidmiseks, hüpotenuusi leidmiseks loomulikult on kõige lihtsam võimalus kasutada Pythagorase teoreemi. 4 ruut plus 7 ruut on võrdne X ruuduga, kuid me teeme seekord teistmoodi. Nimelt, vaadake, kuna nurga beta jaoks on olemas meil joonisel vastaskaatet 4 cm ja lähiskaatet 7 cm, siis me võime ju kohe kirjutada tangents beta 4 seitsmendikku. Ja me saame taskuarvutabil nüüd siis leida beta väärtuse, jällegi siis shift tangents seejärel 4 seitsmendikku võrdub ja me saame nurga beta väärtuseks 29,7 kraadi. Kuna alfa ja beta summas annavad meile kokku 90 kraadi, siis loomulikult erilisi vigureid me enam nurga alfa leidmiseks ei kasuta, vaid lahutame 90 kraadist 29,7 kraadi ja saame tulemuseks 60,3 kraadi. Meil on nurgad leitud. Nüüd me võime keskenduda siis külje X leidmisele, sest vaadake vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga annab meile siinuse ja lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga annab meile koosinuse. Kasutame seekord siinust. Siinus beta on 4 jagatud x-iga. Ja kuna meil beta on teada, siis me loomulikult saame siit juba kohe x-i avaldada. Näete sellest võrdest, kui me avaldame x-i, saame x on 4 jagatud siinus beta-ga. Aga beta asemele kirjutame loomulikult 29,7 kraadi kohe. Ja nüüd on jäänud veel siis väike vaev, nimelt tuleb siis 4 jagada siinus 29,7 kraadiga. Ja selle tehte me teeme arvutiga ning te võite ise üle kontrollida, et tulemuseks tuleb meil 8,1. Ja sulgudesse märgime siis mõõtühikuga sentimeeter. Nii et meil on leitud ka näete nüüd siis külg X ja lõpuks me leiame siis kolmnurga pindala. Kolmnurga pindala leitakse ikka ühel viisil aluskorda kõrgusega tut kahega.
kõrguseks võtame siis näiteks siin praegu siis 4 sentimeetrit ja aluseks 7, võib ka vastupidi võtta. Ja tulemuseks me saame 14 ruutsentimeetrit. Teisel joonisel on meil teada kolmnurga hüpotenuus ja üks terav nurkadest. Paneme jällegi kirja, näete, et mis me siis hakkame leidma. See kirja panemine on sellepärast hea, et siis saab üle kontrollida pärast, kas me oleme kõik otsitavad suurused leidnud või on mõni veel jäänud leidmata, et midagi ei jääks kahe silma vahele. Nii et nurk alfa, küljed A ja B tuleb meil leida, ehk siis kaartetid see kord. No, tegemist on täisnurkse kolmnurgaga ning pindala. Kuna nurk, üks nurk on meil 65 kraadi ja siis nurga alfa leidmine ei ole enam keeruline, 90 kraadist lahutades 65 kraadi, me saame tulemuseks 25 kraadi ja et näete, nurk alfa on meil kohe leitud. Ja nüüd kasutades siinust, näete, vastas kaartet jagatud hüpotenuusiga A jagatud 8-ga on siinus 65 kraadi. Siis sellest võrdlusest A avaldamine on suhteliselt lihtne. 8 korda siinus 65 kraadi. Ja tulemuseks saame 7,3 ja sulgudesse märgime jällegi siis mõõtühiku sentimeeter. Nii et näete, külg A on leitud. Kaarteti B võiksime leida Pythagorase teoreemiga, kuid jällegi ei tee seda niiviisi. Vaid me võime kasutada siin täiesti vabalt koosinust ja igaüks võib selle nüüd ise ära arvutada ja kontrollib üle, kas tal tuleb kaarteti B väärtus 3,4 sentimeetrit. Kolmnurga pindala A korda B jagatud 2-ga, alus korda kõrgus jagatud 2-ga ja selle arvuline väärtus tuleb meil 12,4 ruutsentimeetrit. Kontrollime jällegi üle, et kas me oleme kõik vajalikud kolmnurga elemendid leidnud, nurk alfa on leitud, kaartetid A ja B on leitud, tõepoolest on olemas ja ka selle kolmnurga pindala me leidsime. Nii et ülesanne lahendatud. Kolmas juhtum. Me teame ühte kaartetit, me teame ühte terav nurka ja otsitavateks näete on teine terav nurk. Üks kaartet ja hüpotenuus. Loomulikult saab kõigepealt leida nurga alfa. Ja selle teeme peast, siin ei ole vaja pikki arvutusi. Nüüd kasutades tangentsid näiteks, saame me leida selle kolmnurga ühe kaarteti. A jagatud 7-ga, vastas kaartet jagatud lähis kaartetiga nurga tangents on tangents 35 kraadi. Ja A väärtus tuleb siis 7 korda tangents 35 kraadi. Selle arvutuse loomulikult teeme taskarvutiga. Ja tulemuseks saame 4,9 sentimeetrit. Kui nüüd kaartet A on leitud, üks kaartet on meil olemas, siis hüpotenuusi saame jällegi leida Pythagorase teoreemiga, aga võime kasutada ka koosinust. Näete, 7 jagatud B-ga võrdub koosinus alfaga. Lähis kaartet jagatud hüpotenuusiga on koosinus. Otsitavaks jääb meil siis hüpotenuus seekord ja B-väärtus on siis 7 jagatud
koosinus 35 kraadi. Sellegi arvutuse teeme taas korrutabil. Ja tulemuseks saame 8,5 sentimeetrit. No ja lõpuks leiame selle kolmnurga pindala 7 korda 4,9 jagatud 2-ga. Ja tulemuseks saame 17,1 ruutsentimeetrit. Kontrollime. Vaadake, me nüüd ei pannud kirja, et mida me leiame. Nüüd sellisel juhul näete isegi on väga tülikas hakata otsima, kas kõik asjad on leitud, aga me saame selle ülesande puhul sellega täitsa edukalt hakkama, sest et neid otsitavaid elemente väga palju ei olnud. Joonisel on üks võrdhaarne kolmnurk. Sellele kolmnurkal on joonistatud kõrgus. Ja märgime juurde siis andmed, mis on meil olemas. Haarapikkus on 7,2 ja teravnurk on 50 kraadi. Ning märgime ka joonisele, mida me hakkame leidma. Meil on vaja leida selle kolmnurga alus, kõrgus ja hakkame vaatama, et kuidas me seda leida saame. Kõigepealt näete, kõrgus jaotab võrdhaarse kolmnurga 8 võrdseks kolmnurgaks. Ja loomulikult me saame siin üsna kiiresti kirja panna, et näete, H jagatud 7,2-ga vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus. Siinus 50 kraadi. Ja sellest võrdlusest kõrguse H avaldamine on enamusel kindlasti jõukohane. Nii et saame siis H võrdub 7,2 korda siinus 50 kraadi. Väike lobedate näppude voor, lasku arvutil ja tulemuseks saame 5,5. Mõõtühikud see kord järele ei kirjuta, sest näete, meil on selle kolmnurga haar antud lihtsalt pikkusühikutega. Nüüd kolmnurga aluse leimiseks võiks toimida nii, et me ei hakka kasutama A-d, vaid võtame ühe ajutise abi tähistuse, võtame pool A-d, tähistame X-iga ja sel juhul me võiksime kasutada Pythagorase teoreemi, aga me saame ka kasutada seekord jällegi koosinust, nii et meelega seekord me siis Pythagorase teoreemi ei kasuta. Lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga koosinus ja loomulikult me saame kätte siit, et lõik X ehk siis pool A väärtust on 7,2 korda koosinus 50 kraadi. Ja selle arvutamise tulemusena saame, et X-i väärtus tuleb 4,6 pikkusühikut, millest järeldub, et A väärtus on 2 korda 4,6. Ehk siis 2X-i ja 2 korda 4,6 on ka 9. klassi õpilastele täiesti jõukohane. Tulemuseks oleb meil siis 9,2. Nii et oleme leidnud kõrguse ja aluse. Ja kui me tahame nüüd välja arvutada selle kolmnurga pindala, siis alus korda kõrgus jagatud 2-ga. 9,2 korrutame 5,5-ga. Selle tulemuse jagame 2-ga.
ja pindala ligikaudne väärtus on 25,3. Nii et leidsime kolmnurga kõrguse, leidsime kolmnurga aluse ja leidsime ka kolmnurga pindala. Ja loomulikult, kui selline ülesanne näiteks on eksamil, siis tuleb ka need saadud tulemused siis vastuses korralikult fikseerida, et eksamikomisjon ei otsi neid.